Salbrum Tipra Mothani MLA rok sak baithangni amchaio rwng swrwngwi tongnairok rwngnogo bwswk jora tei kaham sepsap manwi tong abono twi berai nai tongo. Abo hai kheno Mandai constituency amchaini MLA borom gwnangjwk Swapna Debbarma bo kwrwng kwrwng rwngnogo thangwi jwngjal cherwi nai tongo. Rwngnogo thangwi jwngjal chermani ulo koktwma thumnani bwskango rwngnokni jwngjalno twi kok samani logi logi thangnai sal kisa swkang Mandai amchaio bwrwi bodolrok lama kasumano twi sakha. Twi kharinani barja eba samung BJP IPFT haphangni tongmungno haphang hasteni lukurokno twi khani hinkhe bwskangni salo bwrwirok secretariat bwskango gola tei lama kasunai achuknai hinwi damrwmung rikha. Tei babaisa bwkhak MDC Ganesh Debbarma bo rwngnokno bahai khe teibo hamkrai khlaiman abono twi kok sakha. Asalni beraimungo thangwi manjakha MLA borom gwnangjwk Swapna Debbarmano karwi bo Ganesh Debbarma MDC, YTF Secretary George Rupini, YTF ni Working President Jiten Debbarma akosong. Karon HM kwrwi, retired wngkha, er moddhe teacher in charge masa tongo. Hwnkhe masa to post office ba aswk. Hwnkhe tei masa khe bwrwi ko Judumoni April ni 30 tarikh. Kormo kormo bubar ba. Hwnkhe slip kane. Hambai, chwng oro Khamting Mandai elakani bisingo khopjak Khamting bisio puila thangra kha chwng, tamo hinmale Khamtingo belai khe problem wngmani bagwino, bises khe twini problem, lamani problem, oborokno twi hwnkhe tei aro Khamting bisio oro staff ni problem, oborokno twino tini Khamtingo phaikha Khamting bisio. Aro kisa achuklaikha, BDO sahab bo phaikha, aro kok salai akolai twini bebosta bahai khe khlaiman, twini bebosta borok khlaina gosijak, tamo hinkhe dino char bar khaiwi twi rinani gosikha DWS hoite, tai pipeline bai bahai khe oro o sudu abo twi rima simi baiya, twi rima bai solution wngya, permanent solution ni bagwi bahai khe tam khlaiman hin swngmale oro o pipe bai bebosta khainani hinwi sao, borok 3 mas nangnai hinwi sao. O 3 mas je pipe ni, pipeline bebosta wngya sa porjonto borok DWS hoite borok twi dino char bar khai rinani omo hai khe sajak, ebong tabuk rino tongo. Sudu oro nini obo Khamting bisiya, sara Mandai elaka o twini problem wngwi tongo. Twini problem obono, tabuk to BJP IPFT government tongo. BJP IPFT government no chwng pressure ma rinai, jahate Mandai elaka o twi manani. Sudu Mandai elaka simiya sara Tripura rajyo o no twini problem, twi hingka hingkai jibon, joler opor nam jibon hinwi sajago. Twi manya jaga jaga o. Uskango Mandai o oborot khaikha twini bagwi. Abo hamko Mandai o twini bagwi oborot khaima kha ha sa hamko Mandai elaka se khaiko. Twi jodi manya hingkai BJP IPFT government jodi twi porjonto khani maya hingka hingkai thangwi nai o secretariat engkhai nini Mahakorono porjonto bwrwirok gola twi dorna khainani a jaga se sogwi nai jodi twi khani maya hingka hingkai. Baksa baksa sao khinai lachiya nungnai lachiya hwnma hai. Obo ki Tipra Motha da twi rinai ba? Tabuk government o sabo tong, abo se chwng khel ma narwknai. Oro Tipra Motha government o achukjak ya. Government o achukjak hingka hingka oro BJP IPFT government se. Twi khaninai sabo BJP IPFT government. Lama rinai sabo BJP IPFT government. Chwng birodhi o achugwi tongo. Chwng birodhi o achugwi nai chwng pressurize ri mano. Chwng birodhi o achugwi birodhita khai mano. Birodhi ni phan no jotto ni jonogon ni phan. Jonogon chwngno support khai thung. Jonogon chwngno logi ri thung. Jonogon ni through te, jonogon ni problem no nasigwi nai chwng pressurize rwnai. Abo se kobong narogo. Jai hok, tini chwng oro phai sok paijak, Tripura Loko Sikalaya High School o. Oroni problem bo chwng khna laikha, oro teacher ni problem tongo, tei hunok rok, oborok repair rok nai tongo, nangwi tongo. Chwng birodhi o achugwi nai chwng pressurize ri mano, chwng birodhi o achugwi birodhita khai mano. Birodhi ni phan no jotto ni jonogon ni phan, jonogon chwngno support khai thung, jonogon chwngno logi ri thung, jonogon ni through te, jonogon ni problem no nasigwi nai chwng pressurize rwnai. Abo se kobong narogo. Jai hok, tini chwng oro Oro phai sok paijak Tripura Loko Sikalaya High School o. Oroni problem bo chwng khna laikha, oro teacher ni problem tongo, tei unok rok, oborok repair rok nai tongo, nangwi tongo lamani, tei oro bo LDC, oborok kwrwi bong oro phai khnakha. Oborokno bo chwng pressure ma rinai, oborokno bo chwng ma sanai, wngkhe ba Bidhan Sabha o bo kok ma tisanai. Obo wngkha agini simino kwcham school, oro poriwi no chini jara neta leaders wngnai tongo, neta ni bisingo oro montri MLA wngnai tongo, ta bortoman chini MDC bobo oro pori thangjak, bobo MDC wngkha, oro pori thanai rok MLA wngkha, montri wngkha, doctor, engineer, bebak no oro tongwi no pori thanai rok tongo. Aboni bagwi obono chwng o school no chwng khiyal ma narwknai, o school no chwng develop tei develop ma khainai, o school no chwng ma sajoknai, tamni hwnkha hwnkhe o otro elakani bororok o school no porio, student bo tongo mota moti, omo haino jemon chwng taisingo nai phaikha oro o Bidya Jyoti dangkha o Amar Jyoti, Amar Jyoti High School, Amar Jyoti High School o hwnkha hwnkhe kisa student kom aro o. Aro student bwswk kamo 69, 59, 69. 69. Mane senior basic school phano junior bai senior bai miliwi aro 69 jona student tongo. Hwnkhe high school. Hwnkhe aro o teacher kom, aro bo teacher kom. Aro hwnkha hwnkhe teibo problem, twi ni problem, twi manthokya, twi stock khai narwknani nango, twi stock khai narwk phano aro twi manthokya, omo hai bongno aro latrine rok ekdom hamya, school bo temon hamya, aro hwnkhe nini school bo nangsinai, room nangsinai, aro twi bo nangnai, omo hai khe borok aro dabi khlai tongo, oro tamo khlaiman, tamo khlaiman obono chwng chesta ma khlainai, o school no bo develop khainani bagwi nai ang MLA wngwi nai, ang borok sawi nai, omno sajoknani bagwi nai ang obo chesta khlainai. Hambai. Tini chwng o area ni chini borok manajak chini MLA, Madam Swapna Debbarma bai. Chwng yang Khamting side ni je Bormura area, motamuti tei Khamting to yang tabuk Tripura Lok Sabha chwng visit khlaio. Kwbangma oroni jonosadharon rok bai malaiwi oroni kwbangma chwng problem mankha. O problem bisingtwi chini MLA saheb bini joto khomta tongmani bo khlainani gosikha. Plus jodi bini phan ni bade bo kubun jodi phan nangwi tongkha khe bo abo chini Bidhan Sabha kok tisanai, hai khe chini director rok bai kok tisanai, hai khe chini chief engineer rok bai bo kok tisanai bagwi bo abo se kok salaikha. Oboni bagwi chwng oro nukha, chwng joto borok no saimano je oro tabuk chwng je jaga tabuk bachai tongo bo wngkha Tripura Lok Sikalaya High School, onek kwcham, prai obo 1949, 50, 50 ni jimi swnamjakmani. Kwbangma chini tak sara Tripura o je chini je neta khai tongmani besir bhag o jaga no poriwi kwbangma chini neta, montri, hai khe MLA, MDC, hai khe kwbangma TCS officer, BDO, obo hai kwbangma oroni wngjak. Belai khe obo raj amalni simi eta chini obo je choli tongmani. Oboni bagwi chwng oro nukha tabuk oro hostel bo tongo oro, boys and girls hostel bo tongo, borok separate alada alada khe tongo. Oboni bagwi tabuk naimano obo same, agino same, tabuk bo same ni kuno develop kwrwi. Bwswk bosorni pore chwng jeta obono tabuk develop khainani bagwi tamo khlaiman? Agini je chwng pori tongphuru ni jeta nungmani tabuk oro khe tabuk ceiling rok suri se kwrwi kha, je fan to kwrwi no kwrwi, ceiling kwrwi, fan kwrwi khe rwkha hwnkhe oro tabuk romwi chini dorja no la hamya abo fan already stock khaijak tongo. Rwkha hwnkhe abo jemon sikok rok bai night guard kwrwi, aro group D kwrwi, bai kwbangma problem wngwi tongo. Hwnkhe aborokno twino chwng tamo khlaiman, aborokno twino chwng oro visit khlaio. O school no hai khe oro romwi sal kolokno je, o je school o kai phaimani je main road ni simi, Assam Agartala road ni simi, jeta chwng kai phaimani oro ni je sal kolokmano oro je agi bo soling, tak bo soling, agini it se obo Modon Das hwnwi je it onek kwchamni tabuk mungsa khlaijakya. O position no tongo hwnkhe abono twino chwng tamo khlaiman hwnwi chwng tak chini MLA rokno twi visit khlai oro chwng nukha swkango chini Honorable MLA chini Biswajit Koloi bo niji bo school o pori thangjak, bo niji bo phai visit khlai phikha. Oboni bagwi no chwng tamo khlaiman joto ta mansa chwng chesta khlainai, bahai khe chwng o jaga o tai kisa upgrade khlai tisi mannai. Abono twino chwng ta visit khlai tongo. O tamo khlainai chwng saka o je mansa chwng kok sanai. Chini to kha tongo, phiya bo yak chukya amo hai chwng saka bai no kok salaini bagwi chwng chok tongo.